Funny faces with mama. Paano funny faces with mama? Oh, smile ka daw ganito. Dali, Linel. Linel, look at mama. Look at mama. Look at mama daw. Dali. 1, 2. Pinagtatawanan mo si mama. Pinagtatawanan mo si mama. Pinagtatawanan mo si mama. Oh, sleep na. Sleep pa na. Sleep si Linel. Wow. Tulog na nga. Hindi na mag-i-smile si Linel. Sleep na eh, oh. Hindi na yan mag-i-smile. Hindi na maglalap-lap si Linel. Sleep na ang baby. Nay. Oh, close your eyes na. Oh, sleep na si Linel. So, good night. Oh, tulog na nga. Tulog na ang baby. Yeah, tutulog. Tulog na nga ang baby namin. Oh, sleep na, sleep. Oh no! Oh no, tapos na. Oo, si Bear. Sleep na. Oh, sleep na rin si Bear. Oh. Good night na. Close your eyes na. Paano close your eyes? One bear. Oh, close your eyes na. Tingin ka dun, oh. Tingin ka, oh. Close your eyes na. Paano close your eyes? Bye. Sleep. Bye. Say, bye. Bye. Sleep na.